Na, okay. Sakit. Hindi natin ang Wait lang, wait lang. Hindi, basta galit na yan. Huwag ka Wait magana. lang. Forever, wait ka lang. Okay lang? Hindi, Wait ka lang kay papa mo. Manang na na. Kay basima ano ha? Basima ano dagom ha? Mamali dagom. Mababaliwin din. Diyos ko. Relax lang. Relax. 1, 2, 3, inhale. Exhale. Very good. Yeah, very good. O, see? Tapos na. Ay, Jesus. congratulations! Ganun lang eh. Say, Very good. May fries. Wala ay, nag-fries. naka. Wala nag-ulam. May fries. Wow. Ganun lang. Video na to kay papa mo. Strong dito na. Yan. Wow, strong. Galing naman.